Hello and welcome back to my channel. Aji bi sobke welcome. Aro sob manu bhal ase la? Moi bi bhal ase. Aji tu sob manu hudi thaka, comments te hudi thaka, job card la poisa kile nahe? Nohole job card tu addition kina banabo huda khan ase. Aro job card la poisa ahi thaka khan rukhi ja, kile aha nai na koa. Aro kunba tu hoile poisa, job card la poisa kitia ahibo na hudi thake. Etu la video olop banai dibo, ani dibo. Etu age te apna tu moi la channel te notun ase koile tu like aro subscribe kuribole napahoribi koina etu poila request rakhi di ase. Acha, koa nisina job card addition etu hudi thake, poila etu koi dibo. Job card addition tu hoile apna online te kina banabo etu hudi thake. Etu karne online te banabole tu moi ita tak portal tu dikha nai, aro etu portal tu nai. Thakile tu piche te ani dibo. Hoile bi ita tak tu online portal te moikhan nichu self registration nohole online registration tu ita tak tu applicable nai. Hoile bi jodi apni tu eligible manu ase na, eligible beneficiary ase koile tu apni tu hoile bosti la chairman nohole tu VDP secretary, bisi bhag tu VDP secretary ba jani thakibo, takhan ke concern kuribi. Takhan ke koi kena addition tu ita tu information tu nai, hoile bi apna khan bosti te kunba manu muri ja khan, etu khan la replace kuribo. Nohole tu kunba tu old age hoi ja khan na, 60 plus hoise koile takhan tu ineligible hoi jai, etu karne takhan la replace kuribo paribo. Nohole kunba tu alag jaga te service pai kena jai ja khan, ena khan by chance banai kena thakise koile takhan la bi replace kuribo paribo. Etu karne eneka rukhi ja khan la replace kuribo paribo. Hoile bi notun addition tu ita tak tu eko khobor nai. Ahi thake time time te, hoile bi ita karne tu ena replace kuribo paribo karne etu janai di ase. Aro eneka bana piche te apni khan ba kuribole la tu VDP secretary khan ba, nohole bosti khan ba, chairman khan ba, takhan ba ki work plan di kena ase, budget te work proposal te ki di kena ase, etu time time te government ba etu kuribole dibole ase. To etu time te moikhan etu kam kuribole jabole ase na. Kam ke jai kena takhan ba etu manu present hoise de koina etu kam kurise koina takhan ba report dibo aro geo tag kuribo. Etu piche te poisa ahibole ase moikhan ke. Hoile bi apni tu jaise kam kuribole, report bi dise, hoile bi apni ke poisa aha nai koile tu apni ki galti ase koile tu hodai koi thaka etu DBT link nai apni account te na, etu karne hobo. DBT link nai koile tu poila tu VDP account te nohole bosti khan la account te nohole mot mote cash pa bi di thakise. Ajikali tu hoile apni la account te DBT link nai koile tu apni poisa napabo. Bosti la account te bi napabo, apni laga account te bi napabo. Aro hat pa bi, hat te bi nadibo tahan. Etu karne para tak apni khan DBT link, moi hodai video te koi thake, bishi video te koi na ase moi, DBT link nukura tak tu apni ke poisa napabo. Etu karne DBT link kuri lobi, aro jodi link thaka nai koile tu apni khan jai kena bank te jai kena eKYC banabo, ena bank te dile tu takhan ba DBT link kuri dibo. Eneka hoile apni ke job card la poisa ahibo. Jodi apni etu link kura nai koile tu apni kam kuribole jaise na, hoile bi poisa nahibo. DBT link kina check kuribo na, apni DBT link ase na nai account lote etu check kuribole tu moi ekta video banai na ase, previous video te moi link description te rakhi dibo. Etu ke jai kena check kuri sabi. Exact ena check kuri sabi, jodi etu ke link nai koile tu apni jai kena check kuribo pare. Jodi link ase, apni poisa aha nai koile tu VDP secretary khan lote ekbar concern kuri sabi. Nohole tu apni tu link ase koile tu ahibole sure ase moi hisab te. Aru etu tu ahibole lage. Etu karne koa nisina apni poisa tu aha nai koile tu etia koa nisina link tu check kuri sabi. Etu link hua nai koile tu ajikali tu poisa ahai nahibo, ahai nahibo. Etu karne etu poisa ahibole mon jale tu DBT link kuri lobi. Ena hoina kam te thik jabi. Geo tag kura piche te aro VDP secretary khan ba etu confirm kura piche te, etu manu bi present thakise koina confirm kura piche te tahan poisa hali bole ase. Etu karne ki guideline ase thik kuri lobi. Ena hoina poisa aha nai koile tu DBT link check kuribi. Etu piche te bana nai koile tu check kuri lobi de koina, banai lobi de koina etu ani di ase. Aro etu pa bhal bhal video ani thakibo. Etu karne koa nisina notun ase koile tu please Don't forget to like and subscribe my channel de. Aro etu important video tu important lagise koile manu ke bi share kuribole napahoribi de. Next video log pabo. Bye bye.